Jens, viltu ég með þeirra blöður? Já, ég veit að sér það. Þetta eru búið með það langt frá hópnum, það sér við engin í þetta hérna. Ok, haltu fyrir eyru? Ok. Ertu að halda fyrir eyru? Já. Af hverju eyru þá í? Thank you.
Yeah.
ekki á vinni. Good fish.
spæja dýraríkisins. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Þetta er ekki hópur nokkar. Talaðu íslensku. Do you speak English? In the end of español? Red and green, how about you?
Hvad er det? Kom til mig pizza og pølser. Sjov, han er pizza, pølser med ø-æ. Pølser. Har vi? Har vi? Har vi?